Nama saya Ibu Sri Wijayati dari Bantul, Jakarta. Saya jujur saja trauma dengan yang namanya propolis. Karena dulu saya pernah sekitar tahun 2010 pernah minum propolis dengan merek yang lain. Itu setiap saya habis minum propolis bukannya batuk sembuh, tapi justru setelah minum propolis kalau batuk terus berdahak keluar darah seger, dan itu berlarut-larut sampai lama. Akhirnya saya trauma dengan propolis dan ternyata propolis itu palsu. Suatu ketika saya dikenalkan dengan NASA, suruh minum propolis, tapi saya ragu dengan produk yang namanya propolis. Tapi berhubung di rumah itu benar-benar habis, nggak ada obat yang untuk saya batuk, akhirnya saya minum propolis Sanpro ini. Batuk yang tadinya tidak sembuh-sembuh, batuk mulu sampai suaranya habis, saya hanya minum propolis ini 7 tetes, langsung bisa sembuh. Dan sekarang setiap saya batuk langsung minum propolis, dan alhamdulillah sekarang sudah jarang tidak batuk lagi, dan saya ketagihan dengan propolis. Maka setiap di rumah setiap hari harus ada propolis. Apapun sakitnya, propolis obatnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.